pengen mengasih tahu Bang Pupur itu dapat pandangan ya guys, 1. Nanti kita lihat cewek cowok. Kalau sudah itu kita kita lihat bulunya sepertinya rapi tuh. Tadi ketemunya burungnya terbangnya tinggi Bang. Burungnya terbangnya tinggi Bang. Ya, burung Bang Pupur pada kemana ya? Lagi belum dikasih makan nih, ntar sedikit lagi kali ya ngasih makannya. Wah, itu tuh burung Bang Pupur tuh guys. Itu tuh lagi lepas tadi teman-teman saya. Tuh bisa kelihatan nggak? Aduh ngawang tuh. Di sini nih guys. Tuh guys, burung Bang Pupur tuh guys. Mentil ya guys, nggak kelihatan. Aduh, saya nggak kelihatan ini. Aduh, kemana guys? Tuh gandeng tuh. Tuh guys, bisa lihat gak? Tuh guys, bisa lihat gak guys? Tuh guys. Tuh gandeng tuh burung saya tuh. Tuh guys. Ya tadi burung saya kemana lagi ya guys? Wah tuh. Tadi teman-teman bisa ngelihat gak? Tadi ada burung Bang Pupur ngawang. Gila tadi ngawang mau coba bener nih. Ya. Yang rokok tuh guys. Bang anak zaman sekarang pada badung-badung guys. Ngerokok lah, nyopet lah, ngepet lah. Tuh burung Bang Pupur tuh lagi dirancain tuh. Ini adik saya ya guys, lagi main sepeda. Burung Bang Pupur bukan yang itu guys, bukan yang ini nih. Oh bukan. Burung Bang Pupur kemarin Bang Pupur habis bawa ke lapak. Bang Pupur itu ya guys, apa namanya? Juara 5 ya guys. Tapi saya dapat bandangan burung pos. Kemarin sih tadi siang saya lepas burung pos di Monas. Ini kan jalan Jakarta. Ini abang saya tuh menggila TikTok. Itu apa? Saya kan kemarin lepas burung dara di burung dara pos di Monas. Ya, pakai sawangan merah. Saya duain. Tadi siang pandangan guys, ngikut bertiga dia. Tadi dia ngelepas nih. Pas 2 guys. Kan anak zaman sekarang pada badung-badung. Ya udah, saya ikutin lah badung-badung. Ini dia yang lepas sama dia nih berdua naik motor apa ya? Tuh motor yang tadi itu tuh. Bukan. Naik sepeda ginian. Nih, adik saya pakai ginian, abang saya pakai sepeda yang itu tuh. Yang ini nih. Tuh. Masuk. Tapi kok tadi ada bandangan yang lewat. Itu ada bandangan yang lewat, guys. Itu tadi burung Bang Pupur tuh guys. Burung Bang Pupur tadi lagi ngawang-ngawang guys. Ya tuh guys. Burung Bang Pupur belum dikasih makan. Tuh denger gak suara sawangan teman-teman? Cuma abang saya bohongan guys. Burung saya mah mahal-mahal. 300, 400 lah, 600, banyak dah yang mahal-mahal. Tapi saya yang sudah juara 1 tuh di daerah Cimanggas, di daerah mana ya, kayak Bojong gitu deh guys. Saya nggak tahu ya guys. Ya tapi video Bang Pupur ini itu pernah juara 1 sih. Nah besokannya Bang Pupur diundang lagi juara 1, 2, mantap. Juara 1 temen Bang Pupur, adik Bang Pupur nih, yang ini adiknya Bang Pupur. Itu juara 2 ikutan juga, tapi juara 2 sih. Apa-apa, saya dapat piala burung. Tuh guys, bisa lihat gak guys burung Bang Pupur guys? Ya.
Pupur lagi kelaparan, lagi pada di sini guys. Nih di atas itu guys. Yang itu emang Bang Pupur punya dua rumah, satu dua. Bang Pupur nara burungnya di sini. Di situ tuh pada nemplok di situ tuh. Bang Pupur bikin kandang di situ juga sama dia nih. Sama dia, sama adik saya, Mangkong. Jadi Anda mesti subscribe di bawah, jangan lupa loncengnya dipencet, dan juga lihat Instagramnya Bang Pupur kalau mau burung larva yang girling ngekek ya guys ya. Dadah di video kali ini.